Ayo sis, betul sis. Asis, sis komplek. Tarik sis, semongko. Yeay. Bos Romi, silakan. Nanti saya tunggu ya. Cuma tarik saya semongko gitu aja nggak apa-apa. You bosku. Gala bro. Merana, ini aku merana. Kasih tercinta entah di mana. Sendiri kini ku dibalut sepi. Tiada tempatku bercurah lagi. Ngomong ya Mas. Di mana kini entah di mana. Bunga impian yang indah di mata. Ku rindu tutur sapamu dan manja. Saat kau berada di sisiku. Terima kasih Bos Romi, tapi kurang lengkap rasanya kalau saya belum mendengar tarik sisnya Bos Romi ya. Ya, boleh ya. Sebentar, Nduk. Ya. Supaya lebih seru Pak Romi tak kayaknya mic dhewe ngono. Loh, bener ah? Ya tarikane ben penak. Tak pikir tadi sih itu mikir ambek aku. Oh ya udah. Dadi siji apa jenengan seneng dadi siji apa dhewe-dhewe? Ya wis dhewe-dhewe enek ngono ya. Enggak, aku ya manut jenengan kok. Iya. Coba saya mau dengerin suaranya Mas Romi. Kalau tarik saya semongko gimana gitu loh ya. Oke. Lo bisa. Ngomong semongko toh masa gak bisa. Aku ya paham banget kok. Dikasih mic sendiri ki ternyata Pak Sis. Oh iya, oke kalau pakai mic saya ya. Dadi siji. Oke, Berarti njaluk dadi siji. coba ya. Tarik Sis. Semongko. Tapi masih malu-malu. Tapi masih malu-malu Mas Romi. Saya ulangi sekali lagi boleh ya? Nggak apa-apa ya? Oke, coba. Tarik Sis. Semongko. Ya. Tepuk tangannya mana dulu dong. Makasih Lala. ya Mas Romi. Lala. Ya. Semongko sing mbok gawa ki semongko sing wis abang apa sing sik putih, Nduk? Ungu Mas. Oh, mangkane kok enggak kok Pak Sis jawabe kok ya ora semangat. Ayo, semongko ate abang, ate kuning. Tarik sis, semongko. Kini tinggal aku sendiri, hanya berteman dengan sepi, menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti, akan ku coba untuk menanti di
Sebelah sana goyang dong. Aja tawuran, aja tawuran. Merana, ini aku merana. Masih tercinta entah di mana. Sendiri ini ku dibalut sepi. Tiada tempat untuk bercurah lagi. Di mana ini entah di mana. Impian yang indah di mata. Ku rindu tutur sapamu dan manja saat kau berada di sisiku. Ayo sis. Awas sis. Mas Joko, Sik, Dok. kalau tadi kan Mas Iya, Romi. ah. Nah, tadi saya belum kenalan sama ownernya bosku itu yang mana? Ownernya bosku iki wong sing ganteng dhewe sing di sebelahku iki lho, Dok. Yang mana? Namanya Mas Krisyanto. Oh Mas Kristianto. Lionya yang sebelah sini. Yang ini. Betul, Oh, betul. yang pakai baju kotak-kotak. Yang yang ini. iya bener oh, jenengan ora salah. Jenengan Lah iya. cuma Kan- nyelindunge sing salah. Lah iya kan sama kotak-kotak, yang pakai baju kotak-kotak. Kok sampean kok merasa gitu sih, Pak? Nah, salam kenal dari saya, Bos Kris. Iya. Ini udah biasa bilang semongko apa belum ini? Semongko. Lah gorong-gorong iki wis semongko wesan berarti. Wis angel. Berarti saya minta yang Angel, lengkap angel. boleh ya? Sama tarik sisnya boleh ya? Tarik sis kelopo ngene ya. Oke. Sik, iki gawe mikin jenengan apa dhewe-dhewe maneh? Enggak miku Oh, Mas, wis, ya, ben wis. enak. Ya. Bos Kris sudah siap ya? Oke, dihitungnya apa ora? Enggak usah ya, coba suaranya yang keras Bos Kris. Tarik sis. Semongko. Nek semangating ini engko insya Allah bosku tambah laris ya Mas Joko ya. Amin. Enggak mau goyang di depan? Enggak. Kenapa? Oh ada. Bu Bos, selamat malam Bu Bos. Enggak apa-apa ya, Bapak saya ajak nyanyi di depan ya. Iya, iya Bu ya. Bapak enggak apa-apa ya, goyang di depan ya. Enggak apa-apa Pak. Udah, enggak apa-apa. Udah enggak apa-apa, tadi udah izin soalnya. Enggak apa-apa. Udah enggak apa-apa sama Ibu. Oh, udah. Oh, siaran. Oke. Ayo, Mas Bol. Tarik Bol. Tarik sis. Semongko. Kini tinggal aku sendiri, hanya berteman dengan sepi, menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti, akan ku coba untuk menanti dirimu
tarik se semongko alias